herzlich willkommen zum nächsten Stream von mir. Ich bin ganz ehrlich, am Wochenende oder gestern, das hat mich unheimlich gefuchst, dass ich nicht weitergekommen bin. Und das wollte ich unbedingt ändern. Gestern hatte ich leider keine Zeit, aber heut versuche ich auf jeden Fall weiterzukommen, weil es kann nicht sein, dass es da kein Bonfire und nix gibt. Danach würd ich gern nochmal in diesen Turm gehen und da gucken, ob ich noch ein bisschen looten kann. Und das wird wohl sowas in der Art wie eine Tomb Raider Session werden. Von daher glaub ich, dass ich oft sterben werde und vielleicht den Death Counter auf 200 hochschrauben werde. So, net. War da net noch ein zweiter? Alter, schießt der hier durch die Brüstung durch. Das is ne fiese Socke, ey. So, komm, auf geht's. So, ins Leere hauen kann er schon mal ganz gut. Ach, der müsst einfach noch so e Tick schneller sein. So, e Schlag mehr. Reicht das? Ja. Ach. Ich hasse das, ey. Jedes Mal schlägt er do gege die Brüstung. So, der erste is weg. Was mit den annere zwei Helde? Komm, spring mal zurück. Bevor der Mister Hackebeil ankommt. So. Nur, dass mer mal drüber gesprochen han. Das is schon lustig, wie er den so vor sich her schiebt, ne? Naja. Ja, gut, das Kreuz hilft dir jetzt aa nix, wenn ich do mit dem Schwert komme. Is jetzt net so clever gewesen, ne? Gehen wir mal in den Flur. So, jetzt. Aufzug. Aufzug is immer gut. Aber eine Tür. Ah, gucke mal da, da is es ja. Aber ich find das schon ein bisschen heftig. Da, also da hätt man dazwischen schon auch noch irgendwo noch eins haben müssen, oder? Kann ja wohl net sein, dass ich hier eine halbe Weltreise machen muss für so ein Bonfire. Boah, shit, das wär fast schief gegangen. So, als nächstes würd ich sagen, gehen wir mal zu dem Buckeltyp da. Der lässt uns ja auch öfters mal kostenlos aufleveln. Ich weiß nur nie genau, wo der is. War ich bei der schon mal? Die is neu, oder? Mhm. Wer war das nochmal? Gerne. Bitte in Leveln. Was soll ich denn jetzt mit so einer Verbeugungsgeste? Also, ich fass mal kurz zusammen. Ich hab den Joel, oder wie er auch immer heißt, in irgendeiner Form gerettet. Sie drückt mir den Dank aus, indem sie mir irgendeine komische Geste gibt. Und dann darf ich bei ihr Gegenstände kaufen. Mega dankbar. Mega dankbar, ja. Oh, was denn das? Jo, 50. Kann ja net verkehrt sein, oder? Till we meet again. Gut, was geht hier ab? Is der tot oder was? Atmet der noch? Was hast denn du mit dem da hinten gemacht? Bevor du gekommen bist, war der quicklebendig und jetzt ruht er sich da hinten aus. Da fällt mir nix mehr ein. Guck mal, wenn ich mich so schnell umdreh, ne, dann sieht's so aus, als würde er sich kurz wieder hinlegen, so nach dem Motto, ach, der guckt net, ich kann aufstehen, und dann beim Umdrehen, dann, naja, gut. Schauen wir mal hier runter. Also, da is ja so ein Sarg. Aber der erscheint mir doch sehr, sehr tief zu sein, für drauf zu springen. Auf der anderen Seite, der Sarg hier, ja, der wird gehen. So, der hier, der is quasi geschenkt. Uh, das war aber knapp. So, was mach ich jetzt? Muss ich jetzt rennen? Nee. Hier. Okay, also des hammer schon mal. Estus-Ring, keine Ahnung, was is, ich nehm's. Estus-Ring erhöht die durch Estus-Flakons regenerierte. Also das is doch mal ein sehr schöner Ring. So, das war wohl, denke ich, die leichte Beute. Jetzt wird's, glaub ich, kniffliger, weil hier is ja auch noch so ein Ding. Aber wie soll ich da drauf kommen? Pack ich das vielleicht auf den Sarg da drauf? Der is schon arschweit weg, oder? Ah, da hinten in die Nische, aber das is da, das da unten is zu hoch, oder? Ach komm. Fuck. Wir versuchen es aus. Probieren es aus. Oh, fuck, das war knapp. Ja, und jetzt nimmt er das noch net mal. Ah, doch. Okay. So, hier am Baum der Weisen da, da hab ich schon. Oh, das is doch gar kein Baum, das is doch auch irgendwie ein Wesen, das tot is, oder? Wahlweise der Tod oder der Zauberer von Loom. Jawohl. Gib ihr. So, jetzt bin ich die ganz Trepp hier runnergeloff für das. Oder was? Also gelohnt hat sich das jetzt net wirklich, ne? Und jetzt hat die die ganze Zeit do gestanne, hat do die Aussicht. Ja, okay. Ja, okay, sie is schon ganz okay, die Aussicht. Aber, jo, ob ich das jetzt irgendwie ewig und drei Tag mache möcht, mir das anzugucke. Ja, aber jetzt muss ich doch. Was is denn jetzt? Hallo? Wo kommt dann das Vieh her? Ach, wenn der mit dem Schwert besser umgehe kennt. Und wie hält denn der das überhaupt? So knapp unnerm Kreuz. Oh, allewei kommt der gucke, was abgeht. Es is mir schon fies mit den rote Auge, ne? Was der do ein Staab macht mit dem ganze Zertrümmere do. Wer kloppt denn do? Was ach duschter. Kennt ma ach mol Fackel anmache. Is die. Ach. Ach, muss das dann sin? Ne, oh. Hallo? Kennt ich jetzt schon wieder ausraschte. Schlat die durch die Wand und mich do de Abgrund runner. Ach, do tut se wieder mit ihrem komische Stab do rumbaldowere. Und jetzt soll ich das ganze dumme Areal ohne Bonfire und alles mache. Das kann's doch eigentlich ach wieder net sin. Lach net so dreckig. Stachelstreitkolben, alle hopp. Ich hätt lieber e große Titanscherb. Warum hab ich denn eigentlich jetzt nur 784 Seele? Hat doch vorhin irgendwie 2500. Uch. Hab ich kurz net damit gerechnet. Dann hab ich dem ins Gesicht geguckt, da hab ich mich direkt e bissel erschrock. Schleicht do jetzt net jemand rum, hab ich mir schon gedacht. Komm, hopp. Tschüss. Gollum-Viecher, die sind einfach so nervig, ey. Ah, das sieht so no Falle aus, ne? Ja, ich hör doch schon irgendwas. Ajo, was is denn das für e Vieh? Spring weg, komm, spring doch, spring doch, spring doch. Lass das Vieh doch Vieh sein. Ah, fuck. Eigentlich dürft das doch hier net durchpasse, oder? Jo. Das war Trick 17, ne? Was is das? Uah. So schwer wie die uffgeht, is das wieder so irgendwie. Oh, okay. Wo geht's denn do hin? Es interessiert mich jetzt halt schon immer, ne? Ich geh zwar gleich nochmal zurück, aber das will ich jetzt schon wisse, wo das hingeht. Von hinne, jawohl. Ach, guck mol do. Mit dir hatt ich eh noch e Rechnung offe. Ach. Immer die kleine Drecksviecher, du. Ja, pff. Ich hätt gern zuerst die Kleine und dann die Große oder zuerst die Große, dann die Kleine, aber bitte net alle drei uff eemol. Oder alle vier. Die laafe jetzt ach wieder grad rum, so. Das erinnert mich so e bissje an Lethal Weapon 4. Wer den Film gesehen hat, Tick, Trick, Track und Fuck. Ach, fuck, habt ihr's gesehen? Ich hab's verkackt. Ja, ich hab's einfach verkackt, ich weiß. Es wär so geil gewesen, aber ich hab's verkackt. Ich hab's verkackt, Leute. Das Gute dran is, dass ich die zwo Viecher los bin. Ah, aber den net. Aber den net. Hol net deine weiße Stab raus. Ja. Ja, ja, ja. Schlabbertrank. Schnell, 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 schnell. Ruh dich doch net immer aus. Ausruhe kannsch dich ja noch, wenn de Kampf vorbei is. Ja, kommsch net durch, ne? Ja, is dumm geloff jetzt, ne? Oh. Allewei war er wierig, wa? Ne, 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 ne. Komm doch, komm doch, hopp, komm, komm, hopp. Brauchsch dich doch eh net. Ja. Tipp. Nein! Ach, nein! Dass der immer gege die Tür schlage muss. Alter, was mach ich denn jetzt? Ach, was mach ich denn jetzt? So, komm, mach's Schild nochmal weg. Das is aber ach e fiesi Gestalt, ey. Zu dumm für durch die Tür zu gehe, aber dann im Türboge stehe bleibe. Hat der e Glock um de Hals? So, Kuhglock. Ach, die dumm Hex do. Mit ihrem fiese Grinse. Warum hau ich bei jedem Schritt den Stab uf de Bode? Also mir wär das unangenehm. Ne, das is ach so, wenn ma irgendwo rumläuft und die Schuh sind so laut, dass ma von jedem gehört wird. Ach, ich weiß net. Solle ma die dumm Kist? Komm, spring weg. Ja, du steh da dumm rum. Und du die Schlabberzunge rausstrecke. Oh, fuck. Fuck. Nein! Was is denn das? Ja. Spring weg, spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Nee, wegspringe. Wegspringe. Ja, net so. Allewei plustert er sich wieder uff. Wie so Dampfnudel. Und dann fällt er in sich zusamme. Oder wie e gutes Soufflé. Wenn jetzt wenigstens nur der Ritter do wär, aber nee, es sind ach noch Lakaie net drumherum. Gut, aber der is e bissel schwerhörig, der Ritter. Ne, das is dem egal, ob do hinne dran die Bänk kaputt gehe und die Leut sterbe oder so. Das is dem egal, jo. Der dut do seine Mann stehe. Ja. Ja. First try. Oh, das wär de Brummer. Die Rüstung is ach e bissel knapp bei dem, ne? Hinter dem engen Teil, ja. Ah, guck mal do. Do kann ich ja doch drüber gehe. Was is denn jetzt? Was? Nee. Das is aber e fieser Sack. Oh, der sieht aber noch gut aus. Also im Vergleich zu mir is der noch e Schönheit. Aber ich komm doch von do unne. Kann ich jetzt net einfach wieder hoch? Ah, nee. Es hat ne irgendwie wach gemacht. Fuck. Ach, jetzt komme die Viecher wieder. Als hätt ich net genug eigene Probleme. Ach ja. Lass mich doch mo do raus, Herrgott. Ach. Wie er mich mit seinem scheiß Schild, mit seinem scheiß Römerschild in die Eck klemmt, ey. Ach Gott. Do hab ich Luscht druff. Kannst du bitte jetzt mol renne? Herrgott Dunnerwetter noch emol. Is das jetzt nur de Mob? Oder komme da noch annere dazu? So, ich bin ganz ehrlich, bis jetzt weiß ich noch net, was ich mache muss. Ah, jetzt sin se awwer uff alle Seite hier. Awwer die werre halt, also ich ziehe den jetzt hier, dem, quasi dem Bossgegnerbalken, dem zieh ich nix ab, ne? Das seh ich doch richtig, oder? Also was muss ich hier machen? Ich zieh denen nix ab. Was muss ich hier machen? Kann ich hier irgendwo was machen? Nee. Muss ich vielleicht immer hier den roten Zappelphilipp wegmachen? Awwer das hat eben auch schon net nix gebracht. Keine Ahnung, was ich da machen muss. Also ich hab dem ja wohl schon was abgezogen, awwer keine Ahnung, wodurch. Ich weiß echt net. Was muss ich denn mache, ey? Was muss ich denn mache? Un das wär Gekrisch do. Boah. Was war das? Der war ja awwer weg. Was? Durch die Wand, ey. Ich glaab's hackt. So Schiss is das doch. Langsam werre mei Schlabbertränkcher awwer ach knapp, ne? Un ich weiß noch immer net so genau, was ich jetzt eigentlich mache muss. Oh, was denn jetzt für Dunscht in de Luft? Ja, uff jede Fall. Was war denn das? So, wo is er, de rote Meister? Nix. Ich will den jetzt platt mache, du. Gleich gibt's wieder Fluch oder so Shit. Ja. Komm, steig uff. Komm, spring. Hopp, fort, fort, fort. Hopp, komm, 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 komm. Auf geht's. So muss mer sich halt durchschnetzeln irgendwie. Komm, un nochmol rin ins Getümmel. Nein! Fuck! Nee! Nee! Oh, un hat noch e halber Zentimeter gefehlt, Leute. Och komm, geh mer jetzt net uff de Senkel, ey. Ach, fast wär ich runnergefall. Ja, tschüss. Gschieht em grad recht. Das gschieht em grad recht. Was geht er mir jetzt hier uff de Keks, ey? Ach, do is er jo wieder. Ich wär dot gewes. Ja, e kleeni Titanscherb. Was is denn das eigentlich für e Schmied, der net mol aus 10 kleene Titanscheibe e großi mache kann? Tief durchatme. Jetzt fällt der. Den mach ich jetzt fertig. Kenn ich nix. Jawohl, so sieht's aus. Schön uff die Schnuss druff. So. Schlabbertrank. Ach. So, hier. Das benutze mer. So. Jetzt bisch du fällig, mein Lieber. Jetzt bisch du fällig. Ja, natürlich. Komm, wo bisch du? Du Trottel. Jawohl, geb em. Ach, fuck. Was? Der heilt sich. Das is doch Beschiss. Komm, noch e Schlag, noch e Schlag, komm, noch e Schlag. Komm, hopp, hopp, hopp. Noch e Schlag. Noch e Schlag, komm. Alter. War das fucking eng. Aber ich hab's euch gesagt, jetzt is er fällig. Die kleine Puppe. Sollte nur mit größter Vorsicht benutzt werden, okay. Geil wär, wenn ich jetzt wüsst, warum oder was es macht, ne? Aber gut, dann halt, ne? Ah, there you. You know I'm a petty thief. Well, perhaps I'll go on the prowl. Everyone's Hat er das net schon e paar Mal erzählt und hat mir dann nix gebrungen? Thank you. Doch, dann e Dummschwätzer. Wo is denn hier mei Schlofkopf, der vorhin geschlof hat? Ah ja. So. Schlofst du als noch oder is doch tot? Ja, irgendwie auseinandergebroch. Das war aber net ich, also ich hab den jetzt net aus Versehen abgedolcht, oder? Das is die Dankbarkeit, ne? Dass mer extra teure Preise macht. So, Kondition, Vitalität, Stärke, Ausdauer. Und das soll's dann auch für heut nochmal gewesen sein. Abonniert mich da oder followt mir. Bis dann, ciao.